Улларбыт Абый Уолбут нэһилиэгин олохтооҕо Анна Михайловна Жиркова билигин даҕаны сэргэх, кыһыннары-сайыннары хара үлэттэн илиитин араарбат буолан түбүк үөһүгэр сылдьар ытык кырдьаҕаһы кытта биһиги Абыйдаах корреспондеммыт көрүстэ. Анна Михайловна Абыйга биллэр булчут Жирковтар сыдьааннара. Түөрт уол ортотугар соҕотох кыыс төрөөн үөскээбит буолан, кыра сааһыттан тыаҕа сылдьарын, бултуурун, алтыырын сөбүлүүр. Соторутааҕыта 85 сааһын туолбут кырдьаҕас билигин да түбүк үөһүгэр сылдьар. Ол курдук булчут бырааттарыгар булт мындыр абылаҥар сүбэлиир-амалыыр, күндү түүлээх кылаанын көрөргө-харайарга, астыырга үөрэтэр-такайар. Салгын ситария манна сааһын бырааппар ыллыытария манан хуол баар буолааччы хаһан баҕар онон көмөлөһөннөрө манна тыаҕа тахсаммын тиргиитээччи. Итини сэргэ үтүлүк уктас тигэн күн солото суох, мууһугар-маһыгар көмөлөһөр бырааттарын барыларын илии тутуурдаан ыытар. Анна Михайловна сэрии сылларыгар кыһалҕаны, эрэйи көрөн улааппыт буолан, дьон олоҕо тупсарыгар, оҕолор, эдэр ыччат кыһалҕаны билбэккэ үөрэхтээх, үлэлээх буола улааталларыгар бэйэтин этиилэрин көмөтүн тиэрдэ олорор. Дьон убаастаан, кинини ытыктаан, кини тылларын толоруу, холобур билигин учууталлар үөрэтэр оҕолоро кинилэр тугу үчүгэй этэллэрин барытын оттон убаастаан ылынан иһэллэрэ дьиэлэригэр-уоттарыгар оскуола режимин тутуһаллара уонна дьиэ олоҕун барытын билэргэ, көмөлөһөргө үөрэннэхтэринэ киһи буолан тахсар буоллахтара. Кини дьиҥнээх айылҕа оҕото. Кырыйдым-ыарыйдым диэбэккэ, билигин даҕаны дьиэ таһыгар туһахтанан, мантан саас дойдутун көй салгынынан тыынан, доруобуйатын чэбдигирдэ сылдьар. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый. Бүгүн эрэ